syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Makueni mũthenyanĩ wa wakelĩ. Mbungenĩ ĩno nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa Trade and Public Markets Bill 2023, ũla kĩeleelo kĩnene kyaw'o nĩ kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya kauntinĩ ĩno. Mũtalatala ũyũ na ũla ũnathakĩtw'e mbungenĩ ĩno nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũtandĩthya na ũtalii mbungenĩ ĩno, na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward yake, na ũla nĩ Urbanus, nĩweekĩwa mawalyũku kĩvathũkany'o ala manendekethetw'e nĩ ene nthĩ mbee wa kũvĩtũkĩthw'a. Eka tũelew'e mbeange nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ nza wa mbunge ĩno ya kaunti ya Makueni, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũtandĩthyo na ũtalii mbungenĩ ĩno, Urbanus Manzu, aweta kana mũtalatala ũyũ wĩkwatĩwe kũlũnga maũndũ ma ũũngamĩi wa masoko na kũmina ngusanĩsyo mbingĩ ila syĩthĩawa vo ĩvindanĩ ya ũsakũani. Nĩkwĩthĩwa nĩtwavĩtũkĩthya bill ĩla yĩkwĩtha yĩitongoesya kana yiĩte mĩtalatala ĩũlũ wa ũtongoesya wa viasala, ũsakũani wa maũndũ ala methaa, andũ ala methaa matongoesye taoni sitũ, masoko sitũ, na ĩũlũ wa ũsũvĩi wa syĩndũ ila itetheeasya andũ nthĩnĩ wa ũtandĩthya nthĩnĩ wa Makueni County. Nĩasya bill ĩsu nĩ kũi kũtetheesya kaunti mũno kwalany'a mĩtalatala, nũndũ nĩtwonete kwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ ĩla, o kwa ngelekany'o, kwĩtha kwĩsakũanwa ta ũtongoi wa masoko kana wa mataoni maitũ, kũketha na ithokoo mbingĩ, nĩkwĩthĩĩtwe na andũ angĩ maemea ivĩlanĩ, lakini kĩu nĩtĩũyũminana nakyo, nũndũ ũkethĩaa ũtonya kũsakũa taamu ilĩ kĩla ĩmwe ya myaka o ĩtatũ ĩtatũ. Ĩngĩ, MCA ũũ wa wodinĩ yake nĩwaweta kana nzama ĩsu ya masoko ĩla ĩkũseũvw'a ĩkeethĩawa ĩtonya kũmĩtetheesya silikalĩ ya kaunti ĩno nthĩnĩ wa wosany'a wa koti, na kũĩkĩĩthya kana atandĩthya nĩmakwata ũvoo wa mĩvango ĩla silikalĩ yĩ nayo kwa mĩtũkĩ na ũlaisi. Komitii isu syo syĩkwĩtha itongoesye kaunti nthĩnĩ wa kũkolany'a ũla koti witũ, nũndũ nĩtwĩtha yu tũtiete vamwe ũmanyĩthya na kwĩtha twĩtetheanĩsya na andũ ala methĩaa maithũkũma kana matongoesye soko isu matetheesye kaunti kana kũnengane ũvoo kũũlikya kwa atandĩthya enzao na ũneenany'a wĩtha wamekya laisi. Kũu nĩkĩa bill ĩno nĩ ya kũikũtethya na kũvĩndũa mawĩthyũlũlũko ala viasala ũkũnĩawa nthĩnĩ wa mataoni maitũ na masoko maitũ. Yu mũtalatala ũyũ ũtaĩlye kwĩkĩwa saii nĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Makueni kenda kũtw'ĩka mwĩao. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.